Tedim Times panin ah kong muak kik leuleu uh hi. Subscribe nong meksak na loten subscribe nong meksak nadingun zong kong zawn nuam uh hi. Tuni a gen ding thu pen Lungdam hang, tu-in ah current affair ci-in ah kisikna a tuh thu thum i zawh khit ciangin ah, tu-in ah chapter 3 le chapter 4 kigawm in ah thuguk kisikna a man Pasian deihna tawh kituak cih tua en ding hi hang. Lungdam hang ei leh, tu-in chapter 3 hi in ah, The Nature of True Repentance ci-in ah, hih mun ah i gen ding thu ahih leh gospel repentance tua bulphuh ni mate, gospel repentance hi in ah, kisik kikna pen Pasian hong hehpihna pan ah i ngah hi in ah, tua Pasian hong hehpihna in ah, i soul i cih i khuatheihna tungah hong kibuak suk ciangin ah, mate, sunglam kikhelna hong om in, tua sunglam kikhelna hong om ciangin ah hong kiniamkhiatsak in ah, hong humble sak, mate, hong kiniamkhiatsak in ah, tua in ah a pualam nangawn hong lawhkhia in, a pualam nangawn hong puahpha hi. Tua pen a thuk zaw a zai zaw in ettohna hi in ci-in ah, tua pen kisikna nam thum a masa in gen ni in ah, tua nam thum hi in ah, chapter kik a tawh gawm leng nam guk hi in ah, tua pen aman bangci bangin na zang hiam cih leh, kha zatui dan khatin na zang mate. Tua kha zatui nam gukte pen gen ding hi leng, size of sin ci-in ah, mawhna i mittang tawh muh theihna mate, hih lian hi mawhna cih i theihna. Tua khit ciang sorrow for sin ci in ah, i mawhnate hangin ah mate, nasa lungsim kitamzan, nasa thuaklahna ahi zongin ah. Nambat thumna pen confession of sin ci-in ah, i mawhna pen thumna tawh zopna mate. Nambat lina pen shame for sin ci-in ah, mawh bawl kha lai zang hi ciang a nak zum lua mahmah mate. Ci. Nambat ngana pen hatred for sin ci-in ah, mawhna pen a tawpna ciang a mawhna hang a nasa lua mahmah hi ciang khauat kei ta ci-in ah. Nambat gukna pen ahih leh turning from sin ci-in ah, nawngkai lua mahmah, mawhna in hong buaisak lua mahmah, i lungsim hong buaisak den. Ahih ciangin ah tua mawhna pan kihei in ah mate, mawhna tawh kipelh dingin ah nungta khia cih thu teng a gen ding hi hang hi. A diakdiakin ah hih bang thulu kong teel pen tu hun a diakdiakin en ding, sipua phi het lo mate, mi tampi tak i deih popular content hi vet lo. Ahi hangin ah mi khat in ni khat ni ngeingei tak ciangin kinaksap lo ding cih mate thei ka hih manin ah, hih laibu mate study na tawh kong bawlkhiat hi in ah, a viewer khawng a en ding hi leng thangah huai peuhmah kei, ahi hang na nei photphot in ahi leng, i kisap hun ciang et theih ding ci-in ah ka YouTube channel Zenlian Music ah zong mate, hih tengah ka hih teng, Facebook ka hih teng khempeuh story na bawl ing. In tua tawh kizom kong gen nopna, hih mun pen theology thuthuk nono kikupna hi lo in ah, hih laibu mate tangtak siangtak a Topa i et theih nading le Pasian i kimuh theih nading le i kisikna man le i gupna sanna pen man in ah mate, hi leh vantung gam tung takpi bek tham lo in tua i gupna hangin ah i nuntakna siangtho in Pasian i gelsa mun khat peuhmah Pasian nasem dingin ah ma pang a mate i hih theih nading siangtho masak kul. In tua pan a nungta toto, a tawpna ciang Topa Jesu dan phial mawk a nungta thei toto, nungta thei toto, Topa Jesu sun to semsem ci nuntakna ngah nading i deihna hi. Lungdam. A masa in ah tua i gen ding pen panpah ni in ah, ingredient number 1 hi in ah, size of sin ci, mawhna pen siangtak a i muh theihna ci mate. Hih tawh kisai pen a Lai Siangtho mah simpah ngekngek leng a nuam hi in ah, Sawltakte Tangthu a lian 26, a neu 18 ah tua Paul in a genna hi in ah, kei bang zong ka favorite Lai Siangtho mun khat hi. Gentile-te mit honsak in, khuamial pan khuavak ah a kiheisak ding le Satan thuneihna panin Pasian lamah a kiheisak dingin ah nang kong sawl hi. Tua in amaute in mawhna maisakna ngah in keimah a hong up manun siangthona a ngah mite tawh go in luahkhop theih nading uh ahi hi, ci hi. Hih munah pen Lai Siangtho thupi peuhmah mate, Khristian i suahna pen a diakdiakin i mit hong honsak ci mate, i mit hong kihongsak, the size of sin musak cihna hi. Tua ciang khuamial pan khuavak ah pai ci-in ah, khuamial ahih leh kuamah i gen ngam loh i ipcip thute hi in, tua teng khempeuh kitamzan in ah khuavak sungah om in ah lau peuhmah lo. Gentehna bang nipi ni mah i kikhop ciang necktie thuah in ah khoh silh zeuzeu, mi khempeuh in hong muh theihtheih ding bang kivut mate, cihnopna mi muhna kihoih lua, i simtat om lo. Ahi hang a nitak lamah tua khuamial sungah i tat pen mi tawh kisem ngam pai lo ci, khuamial le khuavak kitabawte a tua hi mah. In ah tua pen khuamial pan khuavak ah hong paisak in ah, hong kiheisak in, Satan i thuneihna panin Pasian lamah kiheisak ci. Satan i thuneihna ci gupna i ngah ma in ah, ahih leh Satan i thuneihna nuai-ah kiom in, in ah, pawlkhatte bel let khan nuam het kei in, tua i pu Satan ahih mah bangin ah Satan vangliatna nuai-ah ki-om in i sih ciangin ah hell kitung lel ding hi. In gupna ngahte ahih nak leh a pu Pasian suak in ah, Pasian thuneihna nuai-ah om in ah, a sih ciangin vantung gam tawntung nuntakna ngah hi. In tua amaute pen mawhna maisak bek tham lo in ah, Pasian um uh ahih manin bangci ding, siangthona a ngah mite, ci mate, siangthona a ngah mite in cin, gupna ngah mi peuhmah pen siangtho ding in ah, Topa Jesu tawh kibang nuntakna neih toh nading kisin toto ding, siangtho masa ding in ah, tua Pasian i geelna ministry sung mun khat peuhmah kihel theih nading in ah, discipleship kipan toto dingin, tua ahi amah i aim pen ahih leh Topa Jesu tawh kisun toto ding cih Lai Siangtho deihna hi. In tua mun ah Luka a lian mun khat leuleu ah i mawhna kiphawkna pen midang gen kul lo in ei le ei zong kitheisak ci mate. Tua pen Luka a lian 15 a neu 17 sungah, ahi hangin amah le amah hong kiphawk kik in, ka Pa cial nasemte in an nek ding khamkhop cih thadah khamval zong tampi a neih laitakun kei a puksi ding ka hi ta hi, tapa taimangpa mate. In tua gen in ah, tua pen midang i hilh hi lo in amah le amah kiphawk kik ci hi mate. Tua ciang Jesu kiang i pai ma in ah amah le amah pen mawh lam kithei sitset cihna khat zong om. Hi zong hoih, hih Lai Siangtho mun zong deih kha nung om ing, Kumpite Masa a lian 8 a neu 47 hi in ah, sal a a kikaihna gam ah amau le amau hong kiphawk kik in a kisik uh a ci ngiat maw. In amaute sal a a kaite gam panin nang tungah hong thumin kote ka mawh khin uh a, ka khial khin uh hi. A sia in ka gamta khin uh hi, hong ci uh leh, ci lian hi. In hih tengah amau le amau kimu mate, midang i hilh kul lo ci in ah, tua Lai Siangtho hiah tawh lak thei pai ing. Tua khit ciang Pasian in a bawl masak penpen khuavak hi in mate. Tua banga a mawhna kisikte pen mawhna sung pan suakta ahih ciangin ah khuavak bangin tang hi ci. In tua Pasian sungah a tang khuavak na hi hi ci. In tua pen Efesa a lian 5 a neu 8 sungah, nidang lai-in ah khuamial sungah na om uh hangin tu-in khuavak sungah na om uh hi. Tua ahih manin khuavak tate bangin gamta un, ci-in sawl hi. Midang mawhna pen i et ciangin muh baih mahmah napi-in ei mawhna pen i muh nading haksa mahmah hi. Tua ahih ciangin i mawhna i muh siang matengin ah, ei mawh, i mawh mah veng aw ci-a i muh siang matengin kisik kik nading zong pen thu baih vet lo hi. Pasian in i mit mahmah zong pen khua muh nading a hong bawl hi ci-a i sak leh, i mit pana a luangkhia khitui zong hong luangkhia thei manin ah, khitui luan nadia zong hong bawl zong hi kha in ci-in ah, tua khitui na nul ma-in ah na mawhna bang taktak hiam cih na kitheih ding thupi in, tua na mawhna bang hiam cih na kitheih ciangin ah, na khitui nul pan lecin ci-in ah hanthotna pia hi. Mihingte i hih leh ei le ei pen bel kikhual in ah, ei le ei kihu in ah, midang in hu lo, ei le ei mah kihu in, tua in nakpi takin ah i nuntakna hong tuamcip ahih ciangin ah mate, koi munah sia, koi munah mawhna nei cih nangawn zong pen kithei zo lo hi. Tua mahmah zong pen Satan i zat tactic khat mah zong hi in ah, i mit hong tawsak mah zong kici hi. Tua vai pen Zekhariah a lian 11 a neu 17 sungah bang ci hiam cih leh, tuuhonte a nusia, kimanna a nei lo tuucingpa in gimna thuak ta hen. Namsau in tuapa ban le a taklam mit a sat ding hi. A ban zawh cip in a taklam mit a tawcip ding hi, a ci hi. Mihingte in ah leitung nate mu thei mu siam mahmah hi napi hangin i lungsim pen khuamial in tuamcip ahih manin ah, temta tawh, tua khuamial tawh hong tuamsak pen bel Satan hi in ah, i mit hong tawsak cin mate Satan hi in ah, tua temta tawh hong kidawt hi. Tua hong kidawt ciangin i mit pen in khuamuhna bei ahih ciangin ah, tua i pai nading lampi kithei nawn lo hi. Namsau in tuapa ban ahih ciangin ah a taklam mit kisat ding hi a cih mah bangin ah, a ban zawh ciangin ah a taklam mit a tawcip ding hi a ci hi ci. In nam tua pen hih i mit in a man i muh lohna pen bel Satan in a sepna hi in ah, tania phian in zong, Pasian deihna tawh kitawng kisik nai taktak lo kici thei hi. Tuna chapter 3 nambat nihna hi, Sorrow for Sin cihna. Nam khatin gen ni ci leng kha zatui nam nihna hi mate. I mawhna, i khialhna hangin ah lungsim kitam zanin thuak hakin ah hong sun velvalna thu a thu ahi hi. In ah bang hang hiam cih leh keimah in ka khialhna ka pulak ding a, ka mawhna hangin ka dah ding hi ci. Satan a lian 38:18 ah na hi. Ina, hih munah tua nidanga AD 3 lai khawng khata Rome gam Milan khua a siapipa a Pasian thugen phungcipa mate Ambrose, Ambrosi cina tua in pawlpi makaipipan a genna dahna le lunghihmawhna pen cina solu hi mate dahna le lunghihmawhna pen i khuatheihna cina i khuatheihna pen sul in ngaihsun le thuak khasak ina tua i thuakna pen i pumpi i body in thuak masa hi lo ina i sul sung pan kithuak ina na mahmah ina hong zen ngaingai hi cin gen hi. In tua khit ciang zong hi, Ambrose i ci zong Ambrosi i ci zong ina hi phungcipa pen theihuai ka sak bilbel, a tamzaw ina, ka thugen khit ciang na Google thei na hi uh ciang ina a kimang, bahu tuh ta din gen ni ci le. Hi Ambrose, phungcipa pen, RC sung hi ta leh Protestant te hi ta leh ung luan mupi pen Saint Augustine in hih pa Ambrose thugen a zak ciangin a eng lua mahmah le siamsa lua mahmah in tua kipan amah zong Pasian thugen ung suahna le theologian ung suahna a en masak penpen hih pa hang hi cih zong tua, gen nuam lai ngei. Tun dena i gen sorrow cihna, nasakna i ci ding hiam, lungsim kitatzanna i ci ding hiam, mate dahna lunghimawhna cih zong cih thei hi na. Tua pen i khuatheihna cihna i soul in tua hih dahnate pen hiah i soul sungah om ci hang mate. In tua mawhnate in pen tua i soul pen singlamteh tung a khaina hi zaw hi cin gen hi. In Zechariah a lian 12 a neu 10 ah en leng, keimah in David innkuan le Jerusalem a teng mite tungah hehpihna le deihngetna kha ka bua ding hi. Tua ciangin a dawt, a dawtpa uh keimah hong en ding uh hi. Hi hi, amaute in a tapa neihsun hangin a kah bangun kap ding uh a, a tacil hangin a dah bangun a dah ding uh hi, ci sinsen lian hi mate. Hih i siapa Thomas Watson pen thugenteh siam mahmah ahih mah bangin ah tua pen dena i cih, sorrow le repentance a kizopna mah zong na gen toto in ah, numei khat pen nau a suah ding ciang na sa pha mahmah lo in la nau pen suakkhia thei lo hi. Tua mah bangin ah repentance le nasakna mate, pen kikhenkhia thei lo in si khat sa khat in na om hi cin gen hi. In tua tawh kisai Luka a lian 7 a neu 38 hong sim leng, Jesu nung lama a khe, Jesu nung lama a khe kiangah amah dingin kap a, a khitui tawh Jesu khe a khawtsak hi. A sam tawh a khe nulsakin nama sathau namtui tawh a zut hi ci. Hih tengah pen tua numei hoih lo nu ung kisikna in na a sak luatna hong genna hi ei. Dahna khitui belpi hong kitamkhia in ah, tua a lungtang satak tung pana na a saknate pen a mit panin khitui dong luangkhia hi ci ngiat hi. Siampipa khutsilna sumngo kuang, tua hiah Exodus mate Paikhiatna a lian 30 neu 18 sungah a phawk pek mah. Tua ciangin Topa in Moses kiangah kisil nading sumngo kuangpi khat na bawl ding a, tua a ngak nading sumngo tawh na bawl ding hi ci. Biakna tau le kikhopna puanbuk kikal ah na koih ding a, tua sungah tui na koih ding hi ci. Hih pen kuangpi nih hi in ah, khat pen Topa Jesu sisan lim lai in ah, upna tawh kisilna ci leng zong kikhial khol lo ding hi. Tua kingakna pen kisik kikna khitui tawh kisawpna, a tua a kingakna dena i cih, a kuang nuai a kingak nading cin a kuang khat mah kisam in mate. Tua pen kisik kikna khitui tawh kisawp siang nading ahi hi ci ngiat hi. I sermon khawng ciangin a Pasian tawh kinai nuam mi ci danin zang hangin ah, hih munah mawhna tawh a kipelh nuam mi khat ahih nak le mate, dah hun kah hun ahi phial zen nopsak ut ahi zongin a mate, thu khat peuhpeuh pen Topa hehpihna hi, Pasian tawh kinai nading hi ci lungdam thei in ah, guahzu meikai hi ta leh haksa, bang haksatna om ta leh lungdam thei in ah, na sak, tua hih mawhna hang na a sak mahmah, na sa bek zong hi zongin kha velval le mate, kha ti mahmah, kha velval mahmah hi ta leh, tua teng khempeuh pen, kei a din Pasian in hong theihsak nop ahih manin cin kha mahmah ta leh valh suk hi. Tua pen, Korintu nihna a lian 7 a neu 10 sungah bangci hiam ci, bang hang hiam cih leh Pasian deihna tawh a kituak dahna in ci, dena i cih Pasian deihna tawh kituak dahna ci mah. Sorrow mate, sorrow hi in ah, kituak dahna in ah kisik kikna piangsak a, tua kisik kikna in hotkhiatna a hong tun hi ci. Hotkhiatna a ngah mite kisik ngei lo ding uh hi. Ahi zongin leitung vai-a dahna in sihna a piangsak hi ci. Leitung vai-a, dahna ahih leh bel sihna nak piansak pha mahmah hi napi in ah, Pasian i deihna tawh kituak i mawhna hangin na sa lungsim kitamzan in Tua kilungsim kitapzatna in ah kisikna hong piangsak, tua kisikna in ah Pasian hotkhiatna hong tun hi ci hi. In ah i sorrow i cih pen lungsim kitapzatna cin zang suak veng in mata, a tuamtuam i lungsim na velval cihna a tuamtuam bang hin na ven ah. And this sorrow for sin is not superficial. It is holy agony ci. I mawhna tawh lungsim kitapzatna na i sakna pen puatham hi vet lo in ah, i thuak veve lak panin ah hih pen thuakna namtui. Bang hanga thuakna namtui i hiam cih leh Pasian deihna tawh kituak i cih nopna hi mate. In ah, the sacrifice of God are a broken and contrite heart ci in ah, Salan a lian 51 a neu 17 atna hi in ah, broken and contrite a cih ciangin ah, ci kuai dawn a lungtang, na kitamzan lungtang ci a gen nopna hi. In Pasian deih biakpiaknate in ah a kitamkham lungsim, a kisik le a kitamzan lungsim ahi hi. Pasian aw, hih bangte na nolh kei ding hi ci ngiat hi. In tua sung pan zong tua dena i cih, rending of the heart ci, i lungtang pen kibal kham e mate, kisu kikhut mahmah tua kibal zan, tua kibal kham a cihna pen, Job 2 a neu 13 ah at in ah, tua ahih ciangin ah na puante uh balkek kei unla, na lungtang uh balkek un. Topa na Pasian kiangah hong ciah kik un. Bang hang hiam cih leh amah migi in hehpihna nei a, heh baih loin lungduai mahmah a, siatna a tungsak ding kikham hi. Pheibengna tawh kisikna lahna cih khat zong na om in ah, a pheibeng ngiatngiat a kisikna lahna pen Jeremiah 31:19 na hi in ah, en in, ka kihei khit ciangin ka kisik hi. Thu a hong kihilh khit ciangin kei le kei ka phei ka beng hi ci ngiat ciang. Tua pen a lungsim sung panin ah a sorrow khit ciangin ah a puatham in hong zom khi, a puatham in hong zom to in ah tua pen a phei beng hi cihna hi. Tuna hih pen kisikna, mawhna hangin ah i lungsim kitamkham in ah, i lungsim kitamzan in i cih nading thei lo hi a. In tua in ah i lungsim sung teng pen hong tawk nawi in ah, kiniamkhiatna bel hong pia pha mahmah. Tua in ah i pualam action hon khat zong hong lak in dena i cih i phei beng ci in ah. Tua Luka a lian 18, 13 sung bang zong awm beng khat om leuleu hi mate. Tua awm betna pen sim pak leng, siahdongpa ahih leh gamlapi ah dingin vantung lam nangawn en ngam loin a awm beng a, Pasian aw, mimawh keimah hong hehpih in a ci hi ci ngiat hi. In tua sung pan zong Isaiah 22 a neu 12 en leng ippi puansilh khat na om leuleu hi, a kisik luai hi tua zong. In tua ni ciangin ah ippi puansilh in lu mettol a kapin a thum dingin mihonpite Topa Pasian in hong sam ding hi ci ngiat hi. In Ezra a lian 9 a neu 3na sambot khia khat na om leuleu hi. Hih thu ka zak ciangin ah ka puanak le ka puantung silh balkekin ka khamul le ka lu panin ka sam pawlkhat ka botkhia a, lungmangin ka tu hi, sambot khia khat mate. In tua i etna hangin ah, lungsim kitamzan in ah, tua bang hang kitamzan in ah, mawh nei mahmah in tua mawhna thuak lahna tawh kizomin i lungsim kitamzan a, tua i lungsim a kitapzat ciang mawhna pan hong honkhia ding khat kisam in ah, tua Topa Jesu in i mawhna pan hong hotkhiat ciangin Topa Jesu bangzah ta manpha, precious Jesus i cih mate, bangzah ta manpha hiam cih tua musak hi. In ah, until the heart is full of compunction, it is not fit for Christ ci in ah, kisikna a nei lungtang ah mate, hong sun veva vedana mate, natna i thuak matengin pen bel Pasian a dingin pen eite pen ready nai kei veng aw, na ci hi ei. I lungsim in kisik kikna tawh kidim, i lungsim mahmah pen kisik kikna tawh kidim masiah pen tua a manpha Jesu tawh kimu dingin eite pen kifit zo nai mahmah lo hi hang cih zong tua i theih ding deih hang mate. Siapa i gentehna khat bang pen, mun khat ah, mi khat accident tuak in ah, a ci a pumpi tung pan si pen bua ziahziah mate, luang khia ziahziah in ah, tua pa a ding pen emergency khan tung mengmeng ding. Emergency khan a tung a cih pawng siavuan pa na om kei lo bangmah tang thei lo ding. Emergency khan tunga tua siavuan pa pen tua pa a dingin bangzah tan manpha hiam mate. Tua dan linlian in ah ei zong i mawhnate pen nak emergency pha mahmah, nak thuak lah pha mahmah, i lungsim kitam mahmah ci leng, tua emergency khan sunga tua hong kuh ding Topa Jesu pen ei a dingin ah nakpi takin manpha hi ci a gen nuam hi hang. Tua khit ciang a thu nihna en pak leng, to drive out sin, cin i mawhna teng khempeuh hawlkhia, notkhia cih nading hi mai mate. Sin bred sorrow, cin sin bred, mawh na koi ci ding ia, mawhna in ah i lungsim kitamzanna, na sak theihna khat peuhpeuh mate, tua khat hong piangsak hi ci. In tua mah bangin ah, and sorrow kills sin ci leuleu. Tua banga lungsim na sakna huanne cin ahi zongin mate, tuate i neihna hangin ah, denai cih thu paisuk tawh kizom in ah, tua i mawhna teng khempeuh i mawh nawn loh nadingin ah tua na sakna in ah lesson hong pia hi. Tua ahih ciangin ah na sak theihna in zong mawhnate that hi kici thei hi ci. Tun ah chapter 3, sorrow for sin ci a thu nihna mate, tua sung pan a thu neu thumna tungtangin ah tua pen to make way for solid comfort ci in ah, lungmuanna mate le patau het lo om hithiat theih nading lampi thak honna ci in ah. Tua pen Salan a lian 126 a neu 5 sungah khitui tawh khaici a vawhte in ah lungdamin kikona tawh a at ding hi ci. Mi kisikpa in pen khitui kawtpi man khaici va tuh mate. In tua khit ciang lungnuam takin ah buhlomte at hun zong ngah pah liang hi ci, tua Lai Siangtho hi. In ah i mawhnate pen pongmoh dan khatin, sikli dan khat a nei khatin tuan liang, a laizang pen vang in ah, tua kisik kik nan tua mawhna denai cih pongmoh a laizang vang deihtak hong phulsuk ahih manin ah, in i sul in ah deihtak hong phulsuk, kisik kik nan hong phulsuk kiap ahih ciang i khuatheihna i sul in mawhna hanga a thuakna pen hong nuamtuamsak hi ci. Tua pen thuthuk zen Samuel masa a lian 1 neu 18 sungah hih bangin gen hi. In ah tua ciangin Hannah in nasemnu in a mai-ah manpha, a maipha mu ta hen a ci hi. Tua ahih ciangin numeinu ciah a an ne in a dah mai nawn kei hi ci ngiat ei mate, dah mai nawn vet lo. C.S. Lewis in bang gen thei hiam cih leh, Pasian pen nang samsam in ah, leitung pen busy lua mahmah, gamlum lua mahmah ciang Pasian aw na za peuhmah kei teh. In na sakna form khat peuhpeuh i lungtangna ahi zongin i khe khong zong liamsak hanna ci maw ahi zongin ah Pasian in form tuamtuam tawh na sakna tawh hong sam hi a cih mah bangin ah i mawhnate hang Pasian in i lungsim sungah thuah hakna khat pen bel hong phulsak in ah, tua lungkhamna tuamtuam tawh tui bangin ah i lungsim pen hong lok zel. Tua pen Pasian i theih nading tui hual bangin hong lok zel in ah, vantungmi in tua tui, John a lian 5 a neu 4 sungah vantungmi in tua tui bual a lawh zel mah bangin mate i nuntaknate hong lok zel hi ci. John a lian 5 a neu 4 sungah bang hang hiam cih leh a hun khat ciangin tua bualah vantungmi khat hong kumsukin tui a lok hi. Tui a lawh taktak, a lawh laitak tui sungah kidiah masa penpen an atna khempeuh a damsiang pahpah hi ci. En, kei zong khangno khat ka hihna tawh khangnote in bang gen thei hiam cih a pulpit tungah thu ki-ilh le ama gen nop teng bek gen in ah a langlam ah bang thu om hiam cih kingaihsun kei vaw zong kici, tua zong ahi mahmah khat hi. In ah tu in ah denai cih sorrow for sin cih a thulu tawh thu gen hi ciangin ah lungsim kitapzanna, na sakna, i lungsim hong sun velval a na i sakna cihte pen Pasian deihna tawh kituak mate, kisik kikna hong piangsak natnate hi ci-in ah denin gen hang. In, ahi hangin tua teng khempeuh, a na khempeuh Pasian zat hiam, Pasian deihna tawh kituak hiam cih Korintu nihna a lian 7 a neu 9 sungah en pak leng, tu-in note kong dahsak manin lungdam hi loin, tua dahna in hong kisiksak ahih manin lungdam ka hi zaw hi ci. Ok, tu-in ah bang en thei ding hiam cih leh hong dahsak mana lungdam ding hi loin ah, tua dahna hangin ah kisik thei ahih manin lungdam ding hi zaw hi ci hong hilh hi. Tua khit ciang bang hang hiam cih leh Pasian deihna tawh kituak in i dahna hi uh a, kote hangin supna a nei kei uh hi ci. Tua hi ciang hih pen Pasian deihna tawh kituak dahna ahih leh bang hang hiam cih leh, Pasian hong dahsak masa in, hong dahsak masa hi ciang lungdam ding hi lo zaw in ah, tua dahna in ah kisikna hong pia ahih mana tua lungdam ding hi zaw hi cih tua siang takin i tel ding deih hang. Kisikna man pen hih a nuai-a thuguk tawh zong ki-en thei lailai hi, hong pai lai in ci.